ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯔꯥ ꯍꯧ ꯆꯣꯡꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯅ 2017 ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ इहाल हानबा वाखनसे अखोगी मेरा हौ चोंबा हाइबा चिंगमी तमी अमत गायब कुमैसे मसे योखतबा यारोय मसी Chingburoi-Tamburoi anina sharuk yaduna Mera gi Thanil numitta meihourol dagi pangthoktuna lakpa Mera Hou Chongbagi thouram makhal-makha kayagi thouram ga loinana chinglemna pangthokkhre Lining laisol gi khenaba thamdana pangthokpa asigumba makhal gi kumai asi malemda ani suna leiramloi haina Rajya Sabha gi member ningthau sana jawba lesemana phongdokhre State Level Organizing Committee on Mera Hou Chongba 2022 na sinduna pangthokiba tharam gi ahanba sarukta Chingburoi-Tamburoi kayana nat gi oiba physical set chaduna saruk yaduna sana konungdagi kangla fauba miyang gi oiba khongchat ama chatki khongchat aduna kangla da yoraba matung laison tinson gi tharam punna saruk yaduna pangthokki loinana meihourol dagi Mera gi Thanil numitta pangthoktuna lakpa Mera wa yungduna senglaba maira jingkhatminaduna men tongba yankhong tambagi tharamsu pangthokminaki Tharamgi makha chatharapo ina nungthilda kanglagi utra mamangda Mera Hou Chongbagi tongan ba furupki natki oiba tharam kaya ga loinana Chingburoi-Tamburoi ani ke marakta pot lanabagi tharamsu pangthokhi loinana chahi asidagi ihan hanbo ina lanthokpa haukiba Konglei hanba AS Wungnauyo Jimik Mera Hou Chongbagi Award 2022 asi Thawai Jaw Hungpung Khulgi Ningthau AS Wangayung Peter da Ningthau Sana Jaw Bale Sembana Khutsinaki Tharamadu chief guest oina saruk yakiba ningthau sana jawba lesembana hai chingtam amata oibagi tharam asi ibudo nungdalaren pakangbagi matamdagi hauduna ngasi fauba leptana pangthoktuna lakli India amasung malemgi atai mapamsingda pangthokliba kumhaising asi mapungoina lighting lashon amakhakta yumpham orga pangthokpani adubu Mera Hou Chongbagi tharam asidi akaknaba lighting lashon ye wapam thadoktuna lamdam asida yelongaidagi khundali taminraklaba furup khudingmak amatani haibagi wakhalon aduna mang tharaga pangthokpani Tongan ba lining laisol-gi nat amasung chatnabigi tharam pareng kayana amato oibagi phajaba masak adu kumai asina mayek sengna takli kumai asi ching amasung tamgi yellow furup sing yaudana pangthokpa oithokte matam amada Mera Hou Chongbagi kumai asi pangthoknaba hotnabada sana konunggi oina achoba polum ama oiki maramdi hairiba kumai asi pangthoknaba hotnabada sel ka haina changbagi mathakta thoupangnaba misu yamdaba yade asigumba maram sing asina kumai asi matam khara lepki Adubu laibak fabadi hauzik lamdam asigi chief minister oiriba N Birenna apunbagi saktam takliba kumai asi yokhataba yadi haiduna kumja lisingani taratareta state ki thakta pangthoknaba thawrang tawraki Madumakna kumja lisingani tarani state level organizing committee semduna kumai asi state ki thakta pak chawna pangthokpa hauki Numit thana lariba makai kumai asi mutpanaidana lehoba oirasanu loinana kumai asigi nunggi oiba wahanthok manghandana khundali taminariba furupcha khudimangna pangthokminasi hainasu ningthau sana jawba lesembana makhatana appeal tawraki Aduna matamsi yamna wai kumai si pangthoktabasu yadaba sahi amagi aduga pangthoknaba honaba matamda so aikoda thenagi awaba mayam sen tumgi adu hiram khudimakta aikoise aikoi Mera Hou Chongbasi lakani khanbada koi sara konungse aikogi yamna awaba adu ojarami aikogi honorable chief minister Sri N Birenna mahagna lamdam asigi lengak mapu oidana chief minister oirakana 2017 sida lakpadagidi magi ihal hanba wakhanse aikogi Mera Hou Chongba haiba chingmi tami amata gaib kumaise mase yokhotaba yaroi masi fajana state level ke thakta pukhataba yaroi haidra magi 2018 da aikogi state level da pukhatpidana state ke duma function nam oina aikogi adopt tawbikibadagidi asi thawlamase noma-nomagi masangmasu thokpa helai aduga sana konungda leijaramba adu awaba du soi aikogi loina lokokbikibadawna aikoida khawjabase masigidamagta aina honorable chief minister hana thagastari aduga aikogi khudimana su singni tami khudimana su thagapam tui haibase mayamda thamjari masigumba kumaise aikoi numit thana leiba makhaidi singni tami aikoina mase manghanba yade masigi tradition se koi puthagadabani masi khaktana aikoi lamdam asleiba singni tami aikoise aiko igi marini ichilinauni aikoi kaidawai da aikoi kainaba yaroi haibase masigi kumai asina aikoi malemda utkadoribani asiguma thawrambase aikogi lakadaba sahi singdasu hena magi asumba magi true spirit tu da aikoi mapung phana masing mangal tungna aikoi pangthokpa gambado
아이봉 세모 마꾸나 이나 비스고 하이모 와펑까지 감사하다 매양 프로부 타그스리 매양 프로부 군자 AS Bungayu Pinjoy Mapamdani Kapiriba Amna Ajasi Werban Sorry the Peggy Sing the Panba Myrin Kazi Gonduni Potopnapni Hagi Dona Lengonarga Sigi Mari Dairupi Sari Hozik Oza Gongrishim Kadei Kemi Oza Nati Weba Fazeraba Soloma Sozik Ozana Macho Mapunda, Macho Problema Lul Tamil Kamda Shiva Honorable Minister na my baby from the Column Sing, Kodol Tabirum Matung, Legon Nadna, Silano, beginning.